Loz, meih meix luangh fai? Zeiz nyei oc. Orv, baengh orn hnoi longx nyei saah? Longx nyei oc. Orv, baac mv duqv nduov yie, yie meix nyaanh, yie haiz dorc tanc gorngv heuc yie daaih lorz meih, meih oix buatc yie nor fai? Zeiz nyei oc, yie oix buatc meih, oix haiz meih gorngv waac, yie muangx liuz meih nzung, muangx gau meih nzung lauh haic aqv. Yie haiz oix buatc meih nyei, oix buangh meih nyei. Laengz zingh camv. Meih maaih hnyungv oix gorngv deix hnyungv fai? Maiv hnyungv gorngv oc. Jangx taux haiz dorc nyei nzung cuotv daaih gorngv dorc nduov nyei, gorngv dorc nyei siem-zingh lo haaix, muangx gau haiz gorngv dorc naaic caux yie dongh baan mienh, dongh wuov hnyangx mienh, dongh norm hlaax mienh cuotv seix daaih, yaac haiz dorc gorngv duqv dorc nyei siem-zingh camv gau, guai haiz oix buangh dorc, oix caux dorc gorngv waac, oix naaic gaax dorc. Laengz zingh camv-camv nyei tengx muangx nzung. Oc, laengz zingh camv maah, laengz zingh camv tengx muangx nzung. Meih muangx haiz oix hiuv taux deix baav haaix nyungc fai? Haiz meih gorngv taux meih loz-hnoi nduov nyei torqv saeng daaih, ziex doic ziex baan yaac daaih gau yaac mv haih daaih mv benx nduov nyei daaih, nduov nyei maaih zuiz hnangv haaix, haiz oix hiuv gau meih naaic, meih gorngv hnangv nor naaic nduov nyei. Ninh หมายความ hnangv haaix nor, meih torqv gau saeng hnangv haaix nor, yaac gorngv maaih zuiz haaix nor naaic, haiz oix hiuv deix jauv maah. Laengz zingh, nduov laengz zingh taux oix maaih hnyouv oix hiuv taux nyei siem-zingh. Oc, se yaac maiv nyungc ndongc haaix camv lorqc, nduov. Jiez gorn se daaih faix nyei, faix fiuv sic hnangv. Cuotv seix daaih maaih domh mienh, maaih die maaih maa dorh jienv, hlo tengx dorng jaa. Dorng jienv jaa ga'ganh mv benx, mv muangx waac, mv ziangh horngh, mv oix caux auv-jueiv yiem biauv uix domh mienh. Zorqv auv-jueiv guangc jienv mv biauv bun domh mienh tengx goux. Ga'ganh naaiv tov naah mingh ceux dorng baeng zoux mv ziangh horngh nyei sic, cingx daaih zoux cuotv sic daaih nduov duqv zuiz, duqv zuiz daaih zuqc siouc zuiz cingx daaih torqv saeng mv haih maaih jiex seix yaac mv haih torqv mv benx saeng yaac mv haih maaih njien-youh nor maah. Meih gorngv meih laaix mv ziangh horngh, cingx daaih cuotv nduov nyei deic-bung mingh, cingx daaih nor ceux cuotv sic, meih mingh ceux cuotv nyungc sic, meih mingh ceux duqv haaix nyungc daaih nor duqv nor zuiz-nimc ndongc naaic hlo ndongc naaic nyei camv, nduov nyei torqv gau saeng ndongc naaic ziex seix nyei yaac oix zuqc mingh dingc zuiz nduov nyei wuov yiem zuiz lorz haaix naaic, meih laaix haaix diuc, meih mingh ceux cuotv haaix diuc sic? Nziex nduov daaih zoux mv benx nyei sic. Loz-hnoi nyei ziangh hoc se m'jangc dorn dorng jaa daaih auv-jueiv guangc jienv biauv cuotv naah mingh zoux mv ziangh horngh nyei sic, mingh caux mienh nzaeng mienh nyei cai-doix, mauv mienh nyei cai-doix nyei maengc. Daaih cingx daaih nduov yietv daaih mbuo mauv mienh nyei maengc, yietc norm domh zuiz, aengx nzaeng mienh nyei cai-doix, aengx yietc kang zuiz, yaac domh mienh yungz mbuo dorh mbuo kouv, hlo daaih mv muangx waac, aengx cuotv domh mienh yaac hnyouv mv nqaai, mv longx hnyouv. Domh mienh yaac longc jienv mbuo nyei zuiz ziex kang nyei daaih liuz, ga'ganh wetv kuotv biopv ga'ganh ceux cuotv daaih. Wuov nduqc hnoi mbuo mauv mienh nyei maengc, mienh daaih aengx da'nqaang zorqv mbuo nyei maengc, zorqv liuz mbuo nyei maengc mingh taux yiemh gen, daaih maiv njien-youh yiem deic nyuoqc loh, bun mienv, wuov ndaangc nyei mienv daaih zeix mbuo dapv youh caeng ziemx. Hnangv nor zoux yaac nduov wuov maaih zoux jiex lorqc, yiem deic nyuoqc loh yiem jienv daaih bun mienv mingh ziemx hluqv cuotv dimv nangh ziex paan ziex puoqv nyei hnangv nor zeix yaac daaih maaih zeix jiex, zeix daaih yietc liuz yaac mv haih duqv torqv saeng, ziex ziepc ziex cin ziex waanc hnyangx yiem wuov ndaangc yiemh gen dingc zuiz hnangv, zungv mv haih torqv saeng. Jiex daaih nqa'haav hingv, nqa'haav hoz daaih nqa'haav cingx daaih duqv torqv saeng. Torqv saeng yaac daaih oix zuqc torqv saeng benx ziex torngx saeng-kuv nor maah. Meih gorngv aqv dorc, meih gorngv meih nduov torqv gau saeng yaac mv haih benx, torqv saeng zungv mv haih benx mienh, benx saeng-kuv nyei. Meih mingh torqv saeng benx mbu'ziex nyungc saeng-kuv laeh, benx mbu'ziex baan saeng-kuv laeh, meih gorngv muangx gaax. Wuov nziex yie benx saeng-kuv, yie benx biei nyungc saeng-kuv. Yie torqv benx biei nyungc saeng-kuv liuz, cingx daaih duqv benx mienh. Benx mienh mv baac oix zuqc zoux m'sieqv dorn, oix zuqc zoux m'sieqv dorn daaih dingc zuiz, jauv loz-hnoi zaeqv. Jauv loz-hnoi nyei, loz-hnoi nyei maa yungz yie nyei cuotv seix zaeqv. Nyuoqv dorc meih gorngv meih cuotv seix daaih, mv nzunc naaiv torqv saeng cuotv daaih, oix zuqc zoux m'sieqv dorn jauv loz-hnoi nyei zaeqv naaic, meih jauv haaix nyungc zaeqv laeh, haaix diuc zaeqv laeh, gorngv muangx gaax. Wuov nziex aac, yie zuqc aengx yungz nyei maa, yie laaix maiv muangx waac, mv muangx nyei maa gorngv. Loz-hnoi yie jangc dorn nyei ziangh hoc, yie maiv muangx nyei maa gorngv, mv muangx waac. Nyei maa qiex jiez haic, zorqv nyei maa zoux benx nyei win-jaa mingh. Nyei maa oix yie, nyei maa tiuv nyei sin. Naaiv se loz-hnoi yie jangc dorn yie maiv muangx waac nyei, daux nyei maa qiex jiez haic. Ninh gorngv oix tiuv yie benx sieqv dorn daaih, oix yie aengx yungz nzunc ninh, div jiex loz-hnoi ninh yungz yie wuov, oix bun yie seix mangc gaax yungz gu'nguaaz nyei kouv-zingh hnangv nor, oix bun yie seix mangc gaax yungz gu'nguaaz se hnangv kouv ndongc haaix mv baac zoux hnyungv yie maiv muangx ninh gorngv qiex jiez, ninh daaih zorqv yie tiuv benx sieqv dorn daaih. Ih zanc yie daaih oix zuqc zoux sieqv dorn daaih jauv nyei loz-hnoi cuotv seix zaeqv. Liuz ih zanc yie cingx daaih oix zuqc zoux sieqv dorn. Hnangv naaic meih aeqv, ih seix naaiv meih aeqv, cuotv seix daaih benx sieqv dorn, torqv saeng daaih benx sieqv dorn, gengh oix zuqc yungz meih maa daaih jauv zeiv aqv nyungc hnangv naaic aqv. Yie daaih za'gengh daaih oix zuqc yungz nyei maa, yie daaih oix zuqc yungz nyei loz-hnoi maa daaih jauv nyei loz-hnoi cuotv seix zaeqv. Yie duqv yungz mv longc nqox mv baac yie maaih dauh gu'nguaaz. Maaih dauh gu'nguaaz daaih yungz duqv daaih ninh cuotv seix hnangv, ninh butv jienv baengc daaih, daaih taux daaih ziangh hlaax nyieqc nyei, ih zanc nyei maa hnamv haic nyei gu'nguaaz, ziangh hlaax nyieqc nyei zorc nyei gu'nguaaz, mbouv gu'nguaaz faaux, yietc norm faaux yietc norm njiec, zipv mienv yietc zorc faaux, yietc zorc njiec zorc faaux, zorc gau duqv aav lamh deix hlaax nyieqc aqv. Nzunc hnoi ninh za'naaic daic mi'aqv. Liuz mv baac yie yaac mv hiuv duqv gorngv zoux hnyungv ninh cuotv seix daaih yaac mv caux yie yiem, nduov yie maaih ninh yaac yungz ninh daaih ninh aengx za'naaic daic mingh. Liuz weic zuqc loz-hnoi se daaih m'jangc dorn laaix mv muangx waac daaih, domh mienh zorqv zuiz tiuv benx sieqv dorn daaih yaac mv maaih a'hneiv zoux sieqv dorn. Duqv gau gu'nguaaz daaih mv duqv dorh mv baac daaih yaac yietc seix mienh yaac mv haih dorng jaa. Nzauh gau daaih mv haih, yaac mv haih dorng jaa, yietv daaih mv haih dorng jaa nyei daaih aac, mv oix zoux sieqv dorn daaih, mv maaih baengh orn hnyouv daaih, nzauh gau za'naaic benx baengc daaih. Liuz cingx daaih oix zuqc fiev nzung cuotv lungh ndiev bun Iu-Cien muoz-doic tengx muangx. Naaic se nyuoz dorc meih gorngv, meih yungz gu'nguaaz naaic yungz maa, yungz jauv zeqv, loz-hnoi maa yungz liuz meih, ih zanc meih aengx oix zuqc yungz nzunc maa jauv zeqv naaic. Hnangv haaix nor meih yaac hiuv duqv norm dorngx gorngv meih yungz naaic yungz maa naaic, meih haaix nor haih hiuv, haaix dauh mbuox meih? O, nziex aac, yie daaih nzauh gau, mv oix, laaix mv oix zoux sieqv dorn daaih, daaih nzauh gau, yie oix daix yie ganh aqv. Yie maaiz duqv congx daaih, yie maaiz duqv baengc congx daaih, oix daix yie ganh aqv, oix buonv yie ganh aqv. Ziux faaux ziux njiec, lorz mv duqv dorngx buonv, weic zuqc yiem naaiv deic-bung naaiv mbuo ganh yaac mv maaih biauv. Mbuo yaac yiem caux Janx nyei biauv yiem, mbuo yaac mv haih yiem Janx nyei biauv zoux gorngv zorqv mbuo ganh nyei maengc daix mbuo ganh. Yietv daaih yaac mv zeiz mbuo biauv, nyeic daaih yaac zoux daaih haeqv zuqc hmuangv doic, daaih tiux bieqc tiux cuotv lorz mv duqv dorngx buonv yie ganh. Tiux gau daaih, da'yietv se laaix Tin-Hungh, Tin-Hungh oix gorx njiec sic wuov, njiec daaih njoux yie. Liuz ninh buatc yie daaih zorqv nyei maengc aqv, ninh daaih oix zuqc njiec, mv gunv ninh yiem lungh zaangc zoux hlo yiem lungh zaangc, mv baac ninh njiec baamh gen daaih njoux yie, daaih mangc yie, njoux yie. Liuz jiex daaih nyei loz-hnoi maa dongh yungz yie naaic se dongh ninh gorngv jiem yiem buoqc mouz wuov. Loz-hnoi ninh daaih se yiem naaiv baamh gen yungz yie, se daaih hnangv mbuo nor baeqc fingx mienh hnangv, gaengh benx jiem yiem buoqc mouz nyei ziangh hoc. Liuz ih zanc ninh se benx jiem yiem buoqc mouz, faaux lungh benx fin faaux lungh mi'aqv. Mv baac ninh buatc naaic wuov Tin-Hungh njiec daaih njoux yie, ninh aengx gan jienv njiec daaih mangc yie. Ninh cingx daaih gorngv bun yie muangx. Liuz ninh aengx, ninh yaac njiec daaih caux jienv nyei, ninh caux jienv ninh sai-diex njiec daaih ndaangc liuz nyei loz-hnoi auv aengx caux jienv njiec daaih caux yie gorngv waac, bieqc nyei sin mingh gorngv waac mbui cuotv nyei nzuih daaih. Qiex daaih nyei qiex lorqc, mv baac waac ninh mbuo nyei waac. Liuz ninh mbuo cingx daaih yiem naaic ninh mbuo haih yie caux ninh mbuo gorngv waac duqv tong doic daaih. Liuz nyei maa daaih gorngv mbuox yie, zeih gorn yietc nyeic yie zinh ndaangc nyei caux ninh zoux nyei fu'jueiv nyei sic se maaih haaix diuc jauv-louc hnangv nor, ninh daaih zoux gorn yietc nyeic gorngv jienv daaih bun yie muangx, yie daaih cingx daaih haih hiuv duqv daaih. Nyei hnangv naaic meih, ih zanc meih hiuv aqv, gorngv hiuv duqv meih nyei seix zinh ndaangc hnangv haaix daaih naaic, meih duqv hiuv nzengc aqv. Ziouc yiem maa njiec daaih, dorh meih mingh mangc nzengc gorngv jauv, ndau wuov nyei jiez gorn hnangv haaix daaih nzengc taux ih zanc naaiv hnangv haaix naaic meih hiuv nzengc aqv nor. Ih zanc nor meih se oix aengx hnangv haaix nor hnamv, oix haaix nor ndau wuov nyei, oix hnangv haaix nor zoux dorc. Yie ih zanc se yie hiuv duqv liuz, yie yaac hiuv duqv yie yiem naaiv mingh, yie zuqc hoqc zoux longx, zoux ziangh horngh nyei jauv-louc aqv. Yie yaac jouh doz mi'aqv. Ih zanc yie jouh doz mingh, yie sin daaih zuqc longc hnyouv nyei hoqc fiou yiemh gong daaih dinh nyei zuiz, jauv nyei loz-hnoi zaeqv liuz, mangc gaax aengx haih zorqv duqv nyei gorngv jangc dorn sin-zei nzuonx bun dieh norm seix. Naaiv se nyei mbeix mbeix jauv, yie ih zanc yie sin daaih hoqc mbeix jienv norm mbeix mingh. Hnangv naaic se ndau wuov nyei meih hiuv duqv nyei aqv, hiuv duqv meih zuqc hnangv haaix nor zoux. Ih zanc meih yaac jouh doz fiou yiemh gong aqv, meih sin daaih longc hnyouv nyei fiou, buangv hnyouv nyei zoux daaih nor, meih corc daaih nyei seix, meih torqv saeng daaih nyei seix, meih corc duqv m'jangc dorn zoux lorqc. Liuz meih yaac daaih zuqc longc hnyouv buangv hnyouv lorqc. Ih seix meih daaih ndau wuov nyei longc hnyouv nyei fiou yiemh gong daaih dingc dinh wuov loz-hnoi nyei zuiz-nipc nyei nor, daaih nyei seix meih corc daaih duqv benx m'jangc dorn njien-youh lorqc. Laengz zingh aqv nziex. Nduov laengz zingh nziex gorngv mbuox yie dieh seix haih duqv benx m'jangc dorn. Ih zanc nyei hnyouv daaih longc fiou yiemh gong nzengc lorqc. Nyei hnyouv daaih longc zoux longx nzengc aqv. Yie hoqc zoux longx nzengc. Yie mv hnamv taux gorngv zoux mv ziangh horngh nyei jauv, yie daaih oix zuqc hoqc zoux ziangh horngh, longc nzengc hnyouv hoqc zoux ziangh horngh, hoqc fiou yiemh gong, longc nzengc hnyouv fiou yiemh gong aqv. Fiou hnamv jienv cauv maaih norm hnoi oix zuqc mbeix mbeix nyei daaih, cauv oix zuqc buatc wuov dongh mbuo nyei yiem mbuo nyei mbeix mbeix dorngx. Orv, nziex aac, laengz zingh camv. Yie se, yie hiuv duqv doz naaiv longx jiex da'yietv norm njoux hnangv, weic zuqc doz naaiv tengx yiem tengx yaangh, njoux yiem njoux yaangh. Yie sienx duqv doz, yie longc nzengc hnyouv hoqc fiou yiemh gong, doz gengh haih tengx duqv yie dorh duqv yie nzuonx taux loz-hnoi nyei jauv, loz-hnoi haih duqv taux, buatc taux loz-hnoi nyei sin-zei aengx da'nqaang bun yie nyei hnyouv se longc nzengc fiou bieqc doz nyei sienx nzengc, jiu bun nyei maengc yie se jiu bun doz mi'aqv. Sienx duqv doz camv daaih oix zuqc tengx taux yie duqv. Wuov nyei dorc gorngv, hnangv nor meih se daaih gorngv meih jiu doz fiou yiem gong daaih ndongc nor oc, nor daaih, daaih meih yaac daaih wuov nyei, yie naaiv mingh meih yaac daaih za'gengh duqv doz duqv yiem gong aqv lorqc. Jiex liuz meih da'nyeic seix torqv saeng daaih meih daaih za'gengh duqv wuov nyei hnangv meih nyei hnyouv hnamv wuov lorqc, meih oix longc naaiv haaix, daaih duqv naaiv haaix. Naaic se wuov nyei caux dorc gorngv daaih mbu'naaiv aqv, zunv congv mbu'naaiv oc, se duqv hiuv dorc nyei jauv-louc hnangv nor daaih, dorc se gorngv bun muangx aqv. Zinh ndaangc mv hiuv, haiz dorc zung cuotv haiz oix lorz dorc haic, oix caux dorc gorngv waac, oix naaic gaax dorc laaix haaix diuc. Ih zanc se duqv caux dorc gorngv liuz, naaic liuz dorc, dorc gorngv nzengc mbu'naaiv se daaih zunv congv mbu'naaiv oc. Nzunc se wuov nyei duqv haiz dorc gorngv liuz, buangh jienv dorc wuov nyei duoz jing aqv. Gorngv liuz se wuov bieqc hnyouv nzengc aqv lorqc. Ndau wuov haaix nyungc yaac duqv hiuv nzengc, duqv bieqc hnyouv aqv. Daaih nongx aqv, daaih zunv coqv mbuo naaiv aqv, gorngv nzengc mbuo naaiv oc, deic-bung mienh muoz. Loz yuh zien muoz-doic aac, ih hnoi mbuo se gorngv jienv deix mbuoqc naaiv ndaangc liuz, nduov duqv biaux oc. Dieh hnoi mbuo aengx maanc gorngv dorc mingh. Naaiv yaac se nduov mv nauv taux hnyangx aqv. Nduov buang gitv yuh zien muoz-doic mbuo yietc zungv dauh dauh maaih baengh orn nyei jiex hnyangx. Nduov goux longx meih mbuo ganh dauh dauh taux juangv nyei ziangh hoc aqv, zuqv houc longx siouv deix, mv duqv nqaengh zuqc buov haa se mbuo wangc siangx maaih baengh orn nyei njien-youh jiex siang-hnyangx oc. Jiex liuz siang-hnyangx se dauh dauh lomh nzoih gorngv maaih haengh wangc baengh orn aqv.